Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau mereview salah satu alat ya, namanya nebulizer. Seperti ini. Mereknya itu adalah Omron, tipenya NEC28 ya. Seperti itu. Nah, ini gambarnya. Dusnya masih bagus ya. Kemudian alatnya itu seperti ini ya di realnya. Nah, ini saya kenal alat nebulizer ini dari dokter anak ya di rumah sakit sewaktu anak saya sakit. Jika teman-teman pernah yang dengar istilah diuap gitu, nah ini namanya pakai alat namanya nebulizer. Seperti ada yang seperti ini atau di rumah sakit juga berbeda ya, seperti itu, atau suka disebut di nebu gitu ya. Nah, kenapa saya pakai ini? Jadi biasanya nebulizer itu, ini mohon maaf jika infonya salah, ini setahu saya aja ya. Jadi kayak mengubah obat cair menjadi uap ya, jadi dihirup melalui hidung ya. Nah, seperti ini bisa kita cabut karena dari nebulizernya sendiri. Jadi hanya nebulizer, tidak dengan maskernya seperti ini ya, atau corong nebulizer. Nah, ini kita beli terpisah seperti itu. Ini ada dua ujungnya ya, yang satu dicolokkan ke tempat di alat nebulizernya, yang satu lagi untuk tempat obat nebulizernya ya. Ini bisa kita buka. Nah, obat nebulizernya, cairannya biasanya kita taruh di sini menggunakan bisa jarum suntik ya. 1 mili diambil ya, pakai jarum ke sini nih, direbahkan, terus kita tarik ininya sampai dengan batas 1 mili ya di jarum suntik ini, terus kita semprotkan. Nah, ini bisa dibuka, jadi teman-teman tidak akan tumpah ya. Kita buka dulu, tutup dulu, khawatir tumpah. Nah, seperti ini. Jadi lebih gampang ya untuk memasukkan obatnya ya. Kembali lagi ke nebulizer. Jadi kapan saya menggunakan ini? Biasanya ketika anak yang batuk, kemudian ada batuk pilek, terus kalau di rumah sakit waktu itu dites kena pneumonia ya, semacam radang paru-paru ya. Seperti itu. Jadi untuk mengencerkan dahak, karena anak-anak biasanya tidak bisa mengeluarkan dahak ya, jadi dia ketahan gitu dahaknya. Nah, ini untuk harganya sendiri, jadi harganya sekitar di atas 600.000 sampai 700.000. Teman-teman bisa beli lewat online atau langsung datang ke tokonya ya. Seperti itu. Tipenya pun macam-macam, mereknya pun macam-macam. Kemudian teman-teman juga bisa beli ini. Ini adalah corongnya atau maskernya, bisa dipakai. Jadi ini untuk ke hidung, kemudian ini untuk ke kepala atau untuk masker nebulizer. Harganya pun dan mereknya pun beda-beda ya. Seperti itu, nanti teman-teman bisa cari sendiri atau linknya saya simpan di deskripsi. Jadi menurut saya, jika teman-teman memiliki anak ya yang lumayan agak sering batuk pilek, kemudian asma, ada alergi juga, menurut aku recommended beli nebulizer seperti ini ya. Jadi jika teman-teman ya memiliki anak yang sering batuk pilek, kemudian ada asma, ada alergi, pneumonia gitu ya, nah disarankan memiliki nebulizer ini karena menurut aku bermanfaat banget ya. Contohnya misalnya untuk hidung tersumbat gitu, nah itu jadi tenang. Jadi maksudnya ketika sudah diuap itu biasanya lebih cepat sembuhnya gitu ya, walaupun memang semuanya atas izin Allah. Lama uap biasanya sekitar 20 sampai, maksud saya 15 sampai 20 menitan ya, tergantung berapa banyak
obat nebulizernya yang diberikan ya. Karena ini untuk anak-anak, jadi bentuknya lucu mungil gini ya untuk anak-anak kecil, dan obatnya juga dibatasi ya, tidak seperti yang dosis dewasa. Untuk lebih jelasnya mengenai dosis, kemudian mengenai tata cara, maksud saya untuk dosis, jenis obat, atau yang lainnya, teman-teman bisa lebih ditanyakan ke dokter ya. Seperti itu, karena beliau lebih Nah, ini sudah saya isi ya untuk obat-obatannya. Kemudian diputar, harus tidak ada celah, harus rapet ya, karena nanti uapnya suka keluarnya sedikit. Kemudian kita coba ya, sudah dicolokkan kabelnya ke listrik. Kita pasang, nanti keluar uap dari sini ya. Ini bisa dipanjang pendek ya. Ini tombol on ke angka 1 seperti ini kita pencet. Nah, bunyinya begini, ini keluar uap ya. Tuh. Kita matikan. Nah, sudah berhenti ya. Mungkin itu saja. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.